Tayeḍ tezga deg ack-itt. Tezga d tamecṭuḥt. D luxe. Ack-itt. Ata dagi d azedyan. Dagi mi d-ɛeddan ixeddamen, dagi ixeddmen s imdukal-nneɣ les forêts, nettoyen-tt. Nesɛa nekkni waqila la culture-agi neɣ wagi-nneɣ. Là, c'est une place sublime, superbe, de luxe, yeɛni lɛali-tt. Ad d-iniɣ anida. Ad d-iniɣ anida, en condition, tesɛam asmi ara ma d-truḥem ar dagi, mačči win d-iwwin takawačut-ines neɣ taqerɛet-ines ad tt-yeǧǧ dagi. La moindre des choses, ma iruḥ yiwen s imukan am wigi, yečča dinna, neɣ yeqqim yesteɛfa, yesɛedda kra n lweqt akked warraw-is, neɣ akked twacult-is, ma iruḥ syenna, neɣ akked yimdukal-is, ma iruḥ syenna ur yettaǧǧa acemma. Ad yawi yid-s ayen yellan. Même wigad akka tettwalim di lqaɛa, akka, wwin-ten ddexxan, ilaq ara. Amigo, non, non. Ayɣer tḍeggreḍ dagi? Tesɛeddaḍ lweqt imukan am wagi. Ifrax, ičewčiwen, deg d abuḥeddad. Abeḥri d asemmaḍ ack-it, l'air pur, oxygène, aql-aɣ à peu près 700, 800 mètres d'altitude. Dagi kan d Agni Yeɣran à côté. Agni Yeɣran di temnaḍt n Mizrana. Mizrana-agi, atta nnig Tegzirt. Donc, oxygène. Ttraḥen-d, tura aql-aɣ deg umwan, lexrif. Ttraḥen la nature ack-itt. Mais bon, ici, c'est nous. Donc, yeqqim dagi, ad d-yaweḍ, yeqqim s twacult-is. Dagi, nekk ɛeddan ixeddamen, ssazedgen akk cwiya liḥala. S twacult-is akked imeddukal-is, neɣ akked amsebrid kan, yesteɛfu. Ad yawi yid-s lwesx. Ma ad d-nini tura tagi mu neqqar nekkni taɣiwant n Mizrana, neɣ ixeddamen-agi ixeddmen deg umadaɣ, mu neqqar les forêts, service des forêts, xedmen ayen mu yella, lwajeb-nsen. Tura ukan d-yewwi lḥal tagi, qqaren-as amadaɣ isedhuyen. Amadaɣ isedhuyen, neɣ tiẓgi isedhuyen, s tṛumit, c'est la forêt récréative, récréative, c'est-à-dire anda yettili xeddmen loisir. Ama d asteɛfu, ama ad truḥeḍ ad teqqimeḍ. Yella wanda leɛben warrac imecṭaḥ. Yella wa kksen lxiq, uma d amkan akken yella, naturel, voilà. La ttawilat akka imecṭaḥ, ttawilat d acu d ttawil? Wagi, déjà, ma tmuqleḍ afaṭu-agi, neɣ akersi-agi ixdem s usɣar, s-d-iḍewren akka ciṭṭaḥ n weẓru. Donc, ayen swayes xedmen, tagi d lḥaǧa naturelle, où il y a pas d'agression sur, uma aux alentours, akka kulli, d ttjur ukerruc neɣ d agucic, cebḥent akka. Atan ifrex dagi ččenčunen akkenni. Ad twalim amkan-agi d ilem, yerna muqel tura ssaɛa attan à peu près 4:30 neɣ 5. Yewwi-d lḥal au moins ad d-tafeḍ yiwen neɣ sin neɣ tlata neɣ qqimen steɛfan dagi. Mačči d tamdint kan. Ad yesteɛfu, ad yekkes cwiya lxiq. Atta dagi teqrɛet n lbira. Ad s-d-ifk Rebbi ssaḥuq i win tt-iḍeggren. Dagi. Dagi atan ukessar dɣa d icekkaren. C'est-à-dire tura dagi ccɣel, ciṭ d ddewla neɣ d taɣiwant. Akked lesrafes-agi, ciṭ ilaq lɣaci, ilaq cwiya lɣaci ad ilin civique. Ḥadren imukan am wigi. Yewwi-d lḥal mačči kan ad d-truḥeḍ ad tteggareḍ, ara d-truḥeḍ ad txedmeḍ ccɣel nekkni nxeddem ssexra, volontariat, ad tekkseḍ mačči kan. Nɛedda nettruḥu ar s imukan am wigi nekkni nettali s adrar. Ad nruḥ non pas seulement ad d-nawi ayen newwi akken yid-neɣ akk, ayen newwi lwesx ad t-id-nawi, ma nleḥḥu deg ubrid, nernu nettawi-d cwiya. Nessenqas-d ayen i ṭeggaren lɣaci, nettawi-t. Sama n ubrid, yella wanda ḥebsent tkerrust. En pleine sécurité dagi. Atta iwsawen dagi, tella la gendarmerie, donc il y a pas de problème. Tella même, llan même lɛesker dagi, caserne, annect-ila-tt akk win i yeɣran. À côté kan akka ciṭṭaḥ, akka waḥed kra lmitrat, llan service des forêts. Ma ternuḍ akken daɣen waḥed kra lmitrat kan akka, ad d-tafeḍ tala daɣen aman-is acek-iten bezrubar. Aẓrubar-agi d aẓru n wahir, aẓru n yizem. Tella tala dinna aman-is d luxe, donc ad yagem umdan, ad yeqqim, ad yesteɛfu, ad yekkes lxiq, ad yawi arraw-is ad walin akk imukan-agi. Forêt récréative. Attan tebyirt yečča Rebbi aqerru-s akk tt-iḍeggren. Ur ttsetḥim ara. Faut pas jeter vos ordures dans la forêt. Kun tneɛl-iken lɣaba-agi. Yenɛel-iken Rebbi. Donc, ur tettuɣ ara ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i wid ixedmen cci-agi. Anta dagi ixedmen iberdan uḍar s trumit, les petites allées. Ɣran-asen cwiya, win isem-is ddubnu-agi, kima ma telḥuḍ, xas ur ttamsen ara sebbaḍen-ik neɣ acu. Ixedmen lḥaǧa n luxe, n lɛali, yerna ttbeddan-as. Wala belli ufiɣ-d ixeddamen xeddmen dagi, déjà ttbeddan-as, nettoyen, ttafrasen kulli. Dommage, ulac wa d-iruḥen ara. Ad s-rnun kra les espaces de jeu i warrac akka, ad ttawin tiwaculin, ad ttawin tarwa-nsen ar dagi, ad kksen lxiq dagi. Sagi ar Tegzirt waḥed 14 kilomètres, sagi ar Tizi Uzzu waḥed 30 kilomètres. Donc, comme tqerreb-d Makuda daɣen kif kif. Atan annect-agi akk di nettɣima nekkni di temdinin, neɣ di lqahwi n Dumun wala, que ça sent bon, ça sent très bon. Donc, tanemmirt tameqqrant i Muḥ Saɛid Ɣezzaz d urbaɛ-ines akk. Tanemmirt tameqqrant i lmir deg Iflisen, la s-qqareɣ Mizrana. Neɣ widak akk i d-yefkan afud, ama d imezdaɣ n dagi, imezdaɣ Mizrana, neɣ Besrubar, neɣ la Crête Tiɣilt, akka yellan iwsawen, neɣ Bumigara. Tanemmirt-nsen akk, imi xedmen kra, yeɛni, nettaram ad tuɣal amkan-agi c'est un exemple. Xas llan anda nniḍen ad nettwali deg Ɛekkur, ad nettwali akk. Ad yili quand même parmi d'autres imukan anida llant tzegwa. Yessedhayen lɣaci. U ad d-ɛawdeɣ tanemmirt tameqqrant i wid akk iqeddcen di tezdeg, wid iqeddcen akk di tmussni, wid iqeddcen akk deg usemɣer, asemɣer tudert, neɣ asefreḥ i umdan. Tanemmirt-nwen. Nessaram daɣen ad d-nini kan i widak yessinen ara neɣ bla lɛemdan akka ssamasen, ad ilin quand même d imdanen quand même iḥemmlen tamurt-nsen, iseggmen cwiya, ur ṭeggaren ara kiki anda yufan ad ssemsen. D aya kan i yellan. Aql-iken di tezga tamecṭuḥt n Mizrana, sama taddart meqqren Aẓrubar, gar Ugni Geɣran akked tɣiwant n Mizrana. Merci. Au plaisir. Au plaisir et au plaisir et au plaisir. J'ai fait le plein d'oxygène. Super.